Nan ragu awak di Mak Kayo beko Uda Sarial, sudah baralek, baralek pulo baliak. Bapasan ka Mak Kari, Mak Kari. Jan dijujainyo salamaik, salamaik kayo. Kalau dompet lah dipacik. Mak Kari, Mak Kari, ijan dijujai jo Mak Kayo lai, salamaik sajolah Mak Kayo, sabab dompet Mak Kayo lah dipaciknyo dek Mega Batu Banang. Bialah sayang denai ko hanyo ka bebek kayo, kalau Da Kari banyak selingkuhannyo, kalau Da Kari banyak selingkuhannyo. Kalau jo bebek kayo. Kalau soal selingkuh Mak Kari, Mak Kayo, itu asli banyak. Tapi nan sayang tetap Mega. Mega, kalau soal selingkuhan, kalau Mak Kayo asli banyak, Mega. Tapi nan sayang Mak Kayo ka Mega surang nyo. Kok ndak iduik api Mak Kayo, kok lai minta tolong ka Uda Sarial beko. Dari Mak Kari, tatakok di Mega, Mega, dek banyak selingkuhan Mak Kari, Mega, dek apinyo acok iduik. Oh, yang di kamera tu ndak Leni tu doh, tu Megalodon namonyo tu, nan cantik tu. Dari Emil, dipapanjang lagu nan iko, salamaik malam, salamaik bagurau kapado mamak jo dunsanak nan basamo, bapasan ka jurumudi, jurumudi nan duduak di tangah tu, nan pakai jilbab itam tu, tu anak den tu. Jan gaduah-gaduah. Yo. Lanjut. Bakatokan bebek kayo indak iduik apinyo, oi denai kana santiang maiduik anaknyo. Ndak ka cameh bagai Da Kari kalau jo nan iko. Di siko hati denai dah pangko. Dari Emil, dipapanjang lagu nan iko, bapasan ka Mega, Mega, kalau ndak iduik juo api bebek kayo tu doh, Mega, Emil acok iduik api Emil, Mega. Sakali bebek kayo dan tetap bebek kayo, baitu bana onde calon apak anak, calon dunia akhirat, dek. Bang Ondai, marilah Bang Ondai. Marilah gurau Bang Ondai. Oi Da Kari, janlah jadi ulek bulu juo. Kalau Bang Emil jo denai alah rujuakkan, tapi kok dulu bamusuahan, oi jo nan iko. Hati tarasa marintih dalam karinduan, karinduan, karinduan. Akan ku kenang salalu saat perpisahan, dan masih aku rasakan kecupan bibirmu dengan derai air matamu, bebek sayang, dan kau bisikan kata-kata cinta. Oh, Mak Kari. Yo, salamaik datang jo untuak mamak jo dunsanak nan baru tibo, samo marapek duduak ka dalam. Madang maanjang di baju. Pulang ka kadai dulu. Dari Mak Kari, dipapanjang lagu nan iko, diapuangnyo bana kadainyo samalam ko. Yo, dah panjang. 47, madang. Madang, 47, jo rombongan samo marapek duduak ka dalam. Sakali bebeb kayo dah jalo, tetap bebeb kayo. Dari Emil dipapanjang lagu nan iko bapasan ka Mega. Mega, ko jujur pasan dari Emil, Mega. Seandainyo bajadi awak baduo, Mega, Emil urangnyo bertanggung jawab dunia akhirat, Mega. Lupoan bebeb kayo dek Mega. Danga dek Abang Emil, denai bakato, oi nan bagurau, oi malam kini, oi dek dah jalo bangka, dah pado lai ado. Kalau Bang Emil ko malaki, onde sungguah beko.